السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo destinée essentiellement pour les étudiants اللي راهم quatrième année médecine، اللي راه عندهم ال module de gastro، صح، اللي راهم خايفين من ال module parce que على بالي بلي c'est votre premier module de 9 semaines و en plus غادي تقراو فيه 7 semaines، donc ماشي ساهله، بصح غادي صدقوني بلي زعما غادي يفوت شباب، صدقوني. بالنسبة لل module تاع gastro، بغيت غير نقول حاجة باش ما تخافوش منه. شوفوا، هي déjà la plupart تاع les cours كان ت remarquer باللي راكم دايرينهم déjà troisième année، appendicite، بزاف صوالح، appendicite، péritonite، et cetera، donc ما تخافوش، صح، هذه اللي مليحة فيه. donc في la sémiologie كاع قارينها، ما غاديش يغبنوكم les cours، مش كيما d'autres modules. و en plus كاين حاجة في ال gastro، c'est que تقدروا تجاوبوا بالفهامه. par exemple يقول لكم واحد، مش عارف انايا، مريض par exemple عنده douleur في l'hypochondre droit، عنده une fièvre، باينة بلي soit تكون par exemple un problème biliaire ولا cholécystite ولا هادو زوج، زعما des notions ملاح بزاف، ملاح في يعاونوا في ال gastro باش تجاوبوا. par exemple واحد en post-op ايا تشكو ولا عنده des signes، باينة بلي c'est une péritonite. هذا c'est un avantage اللي في ال gastro، c'est que تجاوبوا هكا بالفهامه. en plus la plupart des cours قارينهم، donc vraiment module ما يغبنش قادر. ال gastro هي personnellement جاني ال module اللي جاني كاع ساهل في ال quatrième année، bien que طويلة واه، بصح زعما سهلة الواحد، il suffit تعرفوا كيفاش تقروا، صح. je vais essayer à peu près cours par cours نقول لكم كيفاش تقروا، على واش تبازو، صح. من بعد ان شاء الله نقول لكم على les QCM. bon، هنايا الاولى عندكم le RGO، صح. alors هنا كاين les cours تاع بروفيسور حاكم، cours مخدومين شابين بالبزاف، صح، زعما même اللي ما assist اش، صح. bon هادو ça y est، même اللي ما assist اش يقد يقرا بال cours، c'est suffisant. les cours شابين مخدومين غاية، زعما des cours excellents يعاونوكم باش تجاوبوا، صح. من بعد عندكم retenez l'essentiel، mécanisme، etc، l'anapath، etc. من بعد عندكم les lésions caustiques du tractus digestif haut. بالنسبة لهاد le deuxième cours، هنا جاي cours رايح à peu près صوالح تاع كوند، صوالح جايين ثقافة عامه. par exemple واحد عنده lésion caustique، voilà شنو ما نديروش، ما نمدولاش de l'eau، ما نمدولاش، il ne faut pas faire par exemple ما نقيوش ال vomissement، et cetera. و bien sûr بلي ما كاش parallélisme ما بين l'atteinte تاع la bouche وما بين l'atteinte الداخل، زعما لكن par exemple des lésions graves في la bouche pas forcément تاني داخل grave، vice versa لما كانوا برا ماشي grave، et cetera. زعما صوالح ساهلين، ماشي اللي يغبن بزاف. ensuite كاين حاجة عندكم troubles moteurs de l'œsophage. bon هذا c'est un cours qui est important، زعما essayez تقروه غاية، صح، parce que هذا تحققوه ثاني باش تفهموا les cours de radiologie، غادي نهضروا عليهم من بعد. les cours de radiologie هذا غادي تقروا l'achalasie، et cetera، les étiologies، et cetera. وماذا بكم ت assister باش pour que vous puissiez retenir l'essentiel، les principales étiologies، parce que كاين بزاف les étiologies، cours شوية طويل. تعرفوا على واش baser ال prof باش à peu près تقدروا تجاوبوا نهار l'examen. كاين حاجة في ال gastro اللي ت assister، essayez d'assister au maximum، زعما يليق ما تراطوش، parce que علاه؟ des fois ال prof كيسيب هكا شوية تاع les étudiants ولا يكونوا بزاف، يقول لكم voilà basez على هذه، basez على هذه، وهذه كيسقس عليها نهار l'examen، صح. ولا ال prof بروحه يبينها، هي حاجة يقعد فيها بزاف ويطول، صاي هذيك تطيح في l'examen. و surtout mais système de correction ماشي tout ou rien، partiel، donc normal ت cocher، تحضر، تعقل على ديك l'information، نهار l'examen تصيبها في proposition ت cocher ها، راك déjà ديت نقطة عليها، راك ديت les points. donc l'intérêt تاع واحد ي assister، ماشي الواحد ما ي assister ش كاع، يقول نقرا في الدار، من بعد يلقى روحه vrai مودر، لا ما كاين، بحجة انه يربح الوقت. هذه اللي هاد généralement ما تخرجش، parce que الواحد يتودر وفي الدار يلها وما يقراش، et cetera. de préférence الواحد ي assister au maximum، صح. من بعد ensuite عندكم ال cours تاع cancer de l'œsophage. bon les cours تاع ال cancer جايين presque مخدومين كاع كيف كيف. par exemple عندكم généralement souvent عندكم introduction، بعد rappel physiopathologique، et cetera، les facteurs de risque، traitement، وهي رايحة شغل نفس ال principe يتعاود، نفس la présentation تتعاود. donc essayez تاني d'assister، et cetera، باش تتفهموهم غاية. من بعد عندكم les deux cours maladies ulcéreuses، pathogénie و traitement، صح. هادو ce sont des هذا ال cours تاع ulcère تاني déjà كون قريناه troisième année، ساهل، ت baser على l'ulcère، le type de douleur، et cetera، كي دايرة les douleurs، est-ce qu'elle est soulagée par la position penchée en avant ولا لا، soulagée par l'alimentation، et cetera، ما ندوش les AINS، Hélicobacter pylori، زعما صوالح simples، ماشي حاجة اللي واعرة. ensuite عندكم ال cours تاع cancer de l'estomac، كيما les cours تاع onco تاع ال cancer، نفس ال principe. ensuite cours تاع diarrhée chronique. bon كاين حاجة هنا، راه كاين diarrhée chronique وكاين cours تاع maladie cœliaque. شوفوا، كاين حاجة، كاين 3 cours في ال médical il faut absolument تقراوهم غاية، parce que يطيح عليهم بالبزاف. كاين maladie cœliaque، Crohn و RCH، عقلوا عليهم، maladie cœliaque، Crohn و RCH، parce que هادو des cours جدد. وداخلين في partie médicale، ماشي partie chirurgicale، اللي vraiment يطيحوا بزاف، hyper tombables، généralement يطيحوا عليهم بزاف. Ça y est، هادو ثلاثة عقلوا عليهم، كيما par exemple هنا diarrhée chronique et syndrome de malabsorption و maladie cœliaque، بازو عليها غايه. واش صوالح ساهلين، par exemple مع les professeurs ما راني نتفاهم غايه، الصوالح تاع biologie، par exemple les critères de diagnostic، c'est la biopsie. La biopsie شنو c'est bon une hyperplasie des cryptes، un infiltrat lymphocytaire et cetera. صوالح ساهلين، par exemple la maladie cœliaque، mécanisme d'auto-immunité، les anticorps اللي ندوموندوهم parce que جايه dysimmunitaire، auto-immune. Donc صوالح ساهلين، يقول لك بلي ندوزو l'anticorps الفلاني، par exemple anti-transglutaminase et cetera، شي حاجة واعره. Par exemple la maladie cœliaque est associée à une dermatite herpétiforme، associée مش عارف انا diabète et cetera. صوالح ساهلين، زعما ماشي اللي نخلعوا ولا اسيستو، تبعوا مع ال prof تقدروا تجاوبوا facilement. Ensuite عندكم cours تاع lymphome malin. هنا les lymphomes هذا صح، هذا c'est un cours تاني تاع بروفيسور معلم، زعما excellent. De préférence ديروا des résumés ولا à peu près هكا باش تبازو عليه غايه، باش la veille ما يغبنكمش. صح، عندكم بعد ان نهضر على la veille كيفاش تورغانيزو رواحكم. Le lymphome هنايا، parce que كاين شحال من type de lymphome، ايا كل lymphome فيه les caractéristiques تاع les cellules اللي تلقوهم، parfois la mutation génétique et cetera، les signes associés، parfois lymphome يدخل فيه un syndrome et cetera. Donc de préférence ديروا un résumé ولا، بصح c'est assimilable، ماشي حاجة مستحيلة ولا. صح، قبل ما ننسى، هاد le cours تاع maladie cœliaque والاخر، de préférence لا كان ال cours خاوي ولا support خاوي، عاونوا روحكم بكابي، صح، parce que كاين beaucoup de détails وما كاينش غير la maladie cœliaque في les syndromes de malabsorption، كاين la maladie de Whipple et cetera، غادي من بعد تشوفوهم. De préférence الا كان ال support خاوي، عاونوا راكم بحاجة ailleurs باش نهار l'examen تقدروا تجاوبوا. صح، ensuite عندكم les deux cours تاع tuberculose ثاني. هذا c'est un cours زعما اللي vraiment زعما ما يغبنش بزاف، surtout déjà عندكم des notions tuberculose شفتوها في الراديو، je sais pas الا قريتو pneumo ولا لا، mais ساهله، باينين هذوك تاع كيفاش diagnostic tuberculose péritonéale intestinale، voilà، كي دير l'aspect تاع ال péritoine et cetera، ال dosage تاع l'ADA et cetera، تاع l'IDR، la tuberculine، زعما الصوالح اللي تعرفوهم تاع tuberculose يتعاودوا في la tuberculose péritonéale، كي دير diagnostic et cetera. حلوا les QCM، من بعد غادي نهضر عليهم في les EM تقدم، كاين des cas cliniques غير على tuberculose et cetera. Ensuite عندكم ال cours تاع polypes et polyposes. هذا ثاني، هذا جاي شوية كيما lymphome، زعما essayez زعما تبازو عليه غايه، ديروا هكا un petit résumé، تبعوا مليح مع ال prof، parce que كاين على بالي فيه beaucoup de notions، فيه beaucoup de détails، mais bon زعما خطره تعاودوا، خطره زوج تحكموا غايه. من بعد عندكم cours تاع diverticulose، c'est le même principe، صرا لها كيما ال polypes et cetera. Diverticulose هي donc tout dépend des profs، كاين des profs اللي détaillent وكاين des profs اللي يعطوكم غير هكا des généralités. صح، نتوما تبعوا ال prof شا لا بغا. Des fois ال support يكون détaillé، بصح زعما ال prof يهضر غير شوية هكا، تقدروا تريفوزو غير من les notes. كاين حاجة جماعة تفكرتها في ال gastro، زعما لا كاش cours جاكم طويل ولا جاكم صامت وزعما ما قديتوش تقروه ولا، زعما c'est pas grave، c'est pas la fin du monde، زعما parce que علاه gastro déjà عندكم 60 ولا ما عرفت شحال من cours. لا cours واحد ما قريتوش ما غاديش تاثر، هذه ماشي affaire تاع nombre limité ولا، زعما normal. Personnellement نعقل بلي dyspepsie، مش عارف كاين في ال programme تاعكم، درنا support طويل طويل بزاف وصامت وماشي مفهوم. Personnellement دبرت واحد صغير عليه résumé، en fait قريت منه وفهمت، و en fin de compte même pas ما طاحش داك ال cours. Donc gastro ما تستريسوش روحكم لما قريتوش كاش cours. هذه ماشي معناتها بلي ما ديروش ال cours كاع carrément، لا، ما تقروش من ال support تاع ال prof، دبروا un petit résumé ولا تفهموا منه، ça y est بزاف عليكم. صح، pour un cours ولا deux ما غاديش ياثر بزاف، c'est bon. صح، بصح de préférence ماشي هادوك les cours les importants، ماشي maladie de Crohn ولا RCH ولا اللي يديروا معاها هكا، pour les cours اللي يكونوا هكا un petit peu الهامشيه شويه. صح، من بعد ensuite عندكم RCH، كيما قلت لكم Crohn، RCH و maladie cœliaque، ما تزعقوش معاهم. RCH قروها غايه، شوفوا par exemple la classification، je sais pas عندي هنايا فيها هي. De préférence تقدروا تفرقوا ما بين RCH وما بين كرون، زعما ديروها كاين طابلو ولا اسيستو ولا ما اسيستيتوش، سمعوا l'enregistrement et cetera، parce que هاد les cours importants وفيها بزاف صوالح يقدروا يسقسوا عليهم. Par exemple يسقسوا على les classifications، classification غادي تشوفوها Tarlov et cetera، يسقسوا على l'aspect anatomopathologique، غادي من بعد نهضر على l'anapath، كيفاش تفرق بين كرون بين RCH، يسقسوا على les signes cliniques extra-digestifs et cetera، شكون ils vont évoluer parallèlement à la poussée، شكون évoluer وحدهم، يسقسوا على شكون la partie du grêle qui est touchée et cetera. زعما هادو كاع بازو عليهم غاية مع هذا cours تاع هذا قديم. صح، je sais pas شكون غادي اسير لكم ال cours، mais bon زعما غير كيف كيف. Par exemple Exemple هنا la biologie يسقسوا عليها et cetera. Les aspects هادو par exemple في ال biopsie كيفاش يبان، كيما في كرون يسقسوا على هادوك les aspects bio تاع ال BDG et cetera. هاد la classification عقلوا عليها، généralement toujours طيح et cetera. Les formes topographiques, comment faire le diagnostic et le traitement. جماعه ثاني le traitement, par exemple le traitement تمتم، le traitement spécifique, le traitement et cetera. Par exemple هادو هادي mésalazine et cetera. هادو les immunosuppresseurs et cetera, les anticorps monoclonaux, les anti-TNF اللي نمدوهم، ولا même traitement chirurgical. دو عليه une idée parce que يسقسوا déjà. من بعد ان شاء الله حلوا les EMD، faut تحلوا les EMD باش تعرفوا le genre de questions كيفاش يجي. De même pour la maladie de Crohn، نفس ال principe، Crohn, RCH و maladie cœliaque. صح، كرون الا تعرفوا l'aspect تاعها هي c'est quoi, la partie du grêle qui est touchée, traitement واش نديرو واش ما نديروش، les facteurs protecteurs, دو une idée على l'étiopathogénie et cetera, le granulome inflammatoire وهي رايحه، le traitement, les signes extra-digestifs et cetera, ال HLA اللي associée لهاد la maladie. بزاف صوالح كيما par exemple maladie cœliaque يقدروا يسقسوكم على ال HLA DQ2 DQ8. شوفوا tout ce qui est immuno حرزوا روحكم من هاد صوالح تاع immuno تاع biologie، يسقسوا عليهم بالبزاف. C'est bon. من بعد ensuite عندكم manifestations digestives تاع السيدا، parasitoses digestives. جماعه هادو des cours، كاين la plupart des cours زعما ربحوا بهم الوقت، ce n'est pas la peine تروحوا تعيوا روحكم تقروا des sources هاكا. Parasitoses digestives, déjà le cours il est largement suffisant. على تروحوا تعيوا روحكم عاد de préférence هذاك parce que عندكم بزاف les cours وغير 7 semaines, de préférence نقصوا على روحكم ماشي تزيدوا على روحكم. Ça y est, par exemple هادو les cours support تاع prof بزاف عليك les parasitoses digestives. ديروا un petit tableau, résumez فيه. Généralement يسقسوا بزاف على généralement Taenia saginata و l'amibiase. حنا je me rappelle يسقسونا على l'amibiase. C'est bon, l'amibiase هكا déjà راكم قارينهم في parasito, donc un petit rappel. Ensuite عندكم ال cours تاع ال onco، كيما وصيتكم ال cours تاع ال onco قروهم غايه. صح، toujours rappel les facteurs de risque, ال physiopathe et cetera, les signes cliniques, paracliniques, bilan d'extension، نفس ال principe يتعاود. وعندكم traitement، وماذا بكم حلوا les EMD باش تعرفوا الصوالح اللي يسقسوا عليهم prof, parce que des fois صوالح يبانوا لكم هكا كاع ماشي importants حتى تسيبوهم في les QCM, surtout les facteurs de risque. J'insiste جماعه، les facteurs de risque toujours يسقسوا عليهم. Ensuite عندكم كنت واه هنا les imageries. صح، de même pour ensuite عندكم ال imagerie. جماعه بالنسبه لل cours تاع imagerie, donc شوفوا، يكذب عليكم اللي يقول لكم les cours تاع imagerie ما تقولهمش غايه، ça n'a rien à voir. Les cours تاع imagerie اللي تقولهم imagerie و anapath, parce que généralement les mêmes QCM يتعاودوا و c'est hyper facile. عندكم un principe غير هو يتعاود. Par exemple يقول لكم voilà هذاك l'aspect par exemple تاع l'achalasie, voilà كي داير l'aspect entre oignon de pomme, voilà شي évoqué. كاين واحد des petits aspects تعقلوا عليهم وهما ويدوروا، donc ما تسمحوش فيهم parce que تربحوا عليهم des points, des fois يسقسوا عليهم. Par exemple في ال cours تاع cancer تاع le CHC, cancer hépatocellulaire، يسقسوكم على le wash-out. Le wash-out غادي تسمعوه بزاف، wash-out قبضوا ال principe تاعه غايه كيفاش يدير، كيف صوالح باينين déjà راكم قارين radio troisième année. وهنا هادو غير des aspects، ماشي هذاك الراديو تاع تفهم ال principe تاع voilà le tube و les rayons. لا، هنا radio, voilà هاد l'aspect ها شي évoqué، هاد l'aspect ها شي évoqué، la position فلانيه, voilà et cetera. عندكم في le temps artériel، في le temps portal شي يصرا، rehaussement اللي هي prise de contraste ولا ما كاش. صوالح ساهلين ساهلين، ربحوا بهم des points جماعه. صح، ensuite عندكم ال cours تاع anatomopathologie du tube digestif, la même chose مع دكتور ميعاجمي اللي قراكم troisième année. C'est simple, l'anapath تاع tube digestif ساهلين، déjà عندكم une base في troisième année. C'est quoi un carcinome, c'est quoi un sarcome؟ وحده toucher وحده c'est une tumeur تاع les tissus épithéliaux، وحده c'est une tumeur تاع tissu conjonctif. Donc ماشي حاجه واعره ولا حاجه اللي تخلع. قبضوا هذوك les aspects, de préférence assistez ولا وشوفوا ال prof على واش basé, parce que تربحوا بهم les points هادو les تاع anapath. Personnellement زعما vraiment بهم سيت نبلع، ساهلين ساهلين، صوالح تاع anapath vrai ساهلين. ما بالعكس هما بالك ساهلين على les cours تاع ال médical وال chirurgical. Ensuite عندكم هذا cours تاع exploration endoscopie digestive, diagnostic thérapeutique. ثاني صار لها كيما هذاك تاع lésions caustiques du tractus digestif haut. عندكم هنا غادي les aspects endoscopiques, voilà اش دير، كيفاش دير endoscopie، كيفاش ما ديرهاش، les pièges اللي ما طيحش فيهم، الا خت explorer غايا، les biopsies اللي ديرهم et cetera. Test تاع exploration جاي ساهل، زعما لا حطوه لكم تجاوبوا facilement، اش دير اش ما ديرش et cetera. وهذوك l'endoscopie, la fibre optique كيفاش تجي et cetera, je pense هذوك les techniques تاع CPR et cetera. Ensuite عندكم هذا ال cours تاع dyspepsie، هذا تقدروا تريزومو de préférence ولا تقروا من واحد. جاي خفيف صح parce que سهل. Même عندكم parce que جاي طويل plutôt. عندكم ال cours تاع colopathie، هذا ثاني colopathie، هذا زعما par exemple هنا تقروه عقلوا باللي كاين شي صوالح هكا جايين باينين، par exemple les diagnostics اللي تاليمينوهم et cetera، la définition تاعها c'est quoi، surtout هادو les cours اللي يكونوا يبانوا شوية abstraits. زعما هنايا اش évoquer، est-ce que c'est un diagnostic d'élimination، est-ce que c'est un diagnostic زعما par exemple les pathologies thyroïdiennes et cetera. زعما ماشي حاجة اللي صعيبة ولا هنايا par exemple donner une idée et cetera، par exemple les facteurs bactériens، les facteurs psychologiques. وماذا بكم تبعوا مع ال prof parce que تسيبوهم يانسيستو على شي صوالح هما اللي يسقسوا. Par exemple هنا les critères de Rome، هادو c'est important يسقسوا عليهم، surtout ال prof باز عليها غاية تاع le côlon irritable. Voilà les facteurs de risque نسيتهم، les signes d'alarme هادو ثاني يسقسوا عليهم صح. هي كي تاسيستو مع prof تعرفوا كاع هادو les détails والصوالح اللي basé عليهم ال prof et cetera. Surtout من عندكم بزاف les cours، ماذا بكم باش la veille تجيكم سهلة تعرفوا واش تريفيزو. Ensuite عندكم ال cours تاع examen proctologique صح. Les examens هادي ثاني normalement c'est exploration تاع بوعسريه، le cancer de l'anus كيما ال cours تاع cancer rectal وكاع le même principe هنا. Ensuite عندكم cours تاع pancréatite. Alors هنا عندكم زوج، عندكم pancréatite aiguë وال pancréatite chronique. Pancréatite aiguë c'est un cours تاع chirurgie، c'est bon. Par contre ال pancréatite chronique c'est un cours جاي plutôt médical، هنايا تاع حاكم شباب بزاف détaillé فيه كاع زعما تفهموا غاي pancréatite بيها ب les facteurs étiologiques، de préférence اسيستو باش تفهموا غاي باش ما يجيكمش طويل باش ما يجيكمش ثقيل. Voilà عندكم pancréatite aiguë c'est un cours de chirurgie صح، ماشي كيف كيف زعما aiguë chronique، زعما c'est une grande différence صح. اسيستو باش تعرفوا على واش تبازو صح وكثروا من les QCM. Ensuite عندكم ال cours تاع cancer، c'est le même principe، cancer du pancréas voilà et cetera، les tumeurs تاع le grêle ثاني les cours تاع onco. Ensuite عندكم l'anapath anatomo-hépato-bilio-pancréatique كيما فهمتكم ال cours تاع anapath باينين، les tumeurs les plus fréquentes voilà par exemple في le bas œsophage voilà tellement عندك RGO كي داير، est-ce que c'est un adénocarcinome voilà métaplasie dysplasie، parfois هادوك les facteurs les récepteurs hormonaux هادوك زعما. المهم كي تاسيستو ال prof basé على شي صوالح voilà هادي ال cancer voilà شي toucher la cellule par exemple de Cajal ولا toucher la cellule épithéliale et cetera. Par exemple les lésions précancéreuses تاع l'estomac déjà راكم غير كي قريتو l'anapath راكم غير كيفتو عليها العام اللي فات ما عندهاش بزاف، donc تجيكم سهلة. Voilà les lésions précancéreuses la gastrite atrophique et cetera، ماشي صوالح واعرين بالعكس ربحوا بهم les points هادو parce que généralement يطيح pas mal de questions على l'anapath، ما تحقروهاش يطيحوا بزاف les questions عليها، même لا بغا غير 40 questions ولا بصح طيح. شغل ال gastro جاي imprévisible ما تقدرش تعرف على واش يطيحوا، des fois تبان لهم يحطوا على cours vraiment كاع يبان لك شكله يحطوا عليه، و des fois لا، des fois les cours ما جاي imprévisible وعندهم بزاف les choix، عندهم بزاف les cours سما يقدروا يحطوا شي برو ما تقدوش زعما ما ديروش ديك العفسة تاع تبازور على quelques cours parce que gastro عندهم le choix وما يعاودوش بزاف les QCM parce que عندهم beaucoup de cours يقدروا يحطوا شي يبغوا ما تقدوش تحكموهم. Ensuite عندكم cours تاع hypertension portale ثاني سهل غادي تقريه لكم مانوني مع cirrhose je pense. المهم hypertension portale ثاني important ما تسمحوش فيه جماعة صح، صار كيما maladie cœliaque وكاع جاي فيه beaucoup de principes، جاي فيه beaucoup de physiopath وكاع، بصح une fois تفهموا ال physiopath بلي voilà la veine porte صرا une dilatation et cetera منا وكيفاش وعندك le reflux الاخر hémorragie digestive يجيكم سهل يجيكم كيما الكاطو كي تفهموا la physiopathie هي importante في ال gastro même l'anapath l'histologie et cetera. زعما de base par exemple تسحقوا تعرفوا l'architecture تعرفوا le lobule portal les hépatocytes et cetera يعاونوكم بزاف باش تفهموا غاية ال physiopath باش تفهموا غاية les maladies. هنا les explorations صح test exploration تاع ال foie. Ensuite عندكم hépatite جماعة كاين حاجة هاد le cours تاع hépatite virale important ما تسمحوش فيه parce que hépatite virale غادي تقعد غير بحوزتكم غادي تعاودوا تشوفوها العام الجاي ان شاء الله في تعاودوا تشوفوها en cinquième année وتعاودوا تشوفوها في sixième année في ال médecine sociale. De préférence تحكموا غاي l'hépatite virale aiguë لا بغا يدير لكم نهار ولا يومين معليش المهم تحكموه. انا je vous conseille حاجة كثروا من les vidéos، كاين des vidéos في اليوتيوب فيديو مور فيديو باش تفهموا غاي. الاولى تجيكم صعيبة l'antigène HBs anticorps anti HBc ما تفهموا فيه والو، بصح de préférence vidéo مور فيديو فيديو مور فيديو حتى تفهموا غاية parce que علاه c'est important l'hépatite virale. En plus, les mêmes questions يتعاودوا. Généralement يعطيكم نفس ال QCM يدور، يعطيكم يقول لكم voilà دائما تنحط هاد la question، يعطيكم QCM يقول لكم voilà واحد عنده voilà les analyses. عندها par exemple antigène HBs positif, anticorps anti-HBc négatif, et cetera, et cetera. هي quelle est votre interprétation? هذا راه guéri, راه vacciné, راه malade, راه عنده hépatite chronique active. Donc زعما سمحوا لي, il faut تقروه غايه وتتعلموا تانتربريتو غير باليوتيوب تتعلموا زعما il faut تحكموا هاد l'hépatite virale parce que c'est important tant sur le plan pratique que pour votre examen. صح. Ensuite عندكم les tumeurs bénignes et malignes du foie. هذا ثاني صار لها كيما تاع فيهم هكا les tumeurs les bénignes تاع ال foie كيفاش تسسبكتيهم منا la radiologie تاعهم et cetera. Donc ماشي حاجه واعره. فهموهم ولا ديروا un petit résumé ولا ديروا un tableau باش la veille تولوا لهم خف خف. من بعد نهضروا على la veille. Ensuite عندكم cours تاع lithiase, راكم شايفينهم déjà في troisième année باينين. Lithiase, voilà les signes cliniques, l'ictère, cholécystite aiguë lithiasique, voilà تحت le calcul وين حاصل, le syndrome de Mirizzi كيما شفتوا في troisième année. D'ailleurs, les mêmes profs غادي يقروكم. Ensuite عندكم cours تاع ال cancer كيما شفتوا ال cancer, définition منا les شي تسسبكتو et cetera, les signes cliniques, les classifications TNM. كاين تفكرت في les cours تاع onco عندكم beaucoup de classifications, سيو تحفظوهم ساعه ساعه ضربوا عليهم طله زعما ما سيو ساعه ساعه تعاودوهم. Par exemple درتو كل يوم ماشي حتى la veille تعاودوه هكا 2 semaines, 3 semaines عاودوه عاودوه ولا عاودوه غير ديك la partie. شوفوا les classifications, c'est hyper important. عاودوهم زعما espace كي تكونوا قاعدين هكا ولا في ال transport راكم تتمشوا ضرب طلع على هذيك كابتوريها عاودها في ال transport ولا عاودها كي تكون رايح تشري في les temps morts. Les temps morts هما اللي تربح بهم بزاف تربح بهم الوقت وتحل فيهم les QCM et cetera باش surtout les classifications باش تحفظهم facilement parce que chaque cours فيه ماشي كاع les cours فيهم classification, bien sûr, mais les cours تاع onco وهذوك شويه les cours تاع l'hémorragie digestive et cetera و même la classification في ال cours تاع RCH و même هذوك les maladies de Crohn et cetera. Ensuite عندكم cours تاع kyste hydatique. هذا kyste hydatique تاني ساهل كيما l'hydatidose اللي قريتوها في ال troisième année, la même chose غير عندكم plus de détails. Voilà le kyste hydatique, la classification de Gharbi, voilà كي دير تسسبكتيه voilà حاجه سهله زعما ماشي حاجه اللي تخلع ولا je pense même شفتوه في ال radio, les aspects radiologiques et cetera. نفس الشيء بالنسبه l'abcès تاع ال foie. L'abcès تاع ال foie كي يجي داير كي نديرو نتريتوه كي نديرو نقلعو les signes cliniques et cetera شي يمد شي complications. من بعد عندكم l'anapath, vous voyez l'anapath راهي و imagerie hépatobiliaire. L'anapath, هذا c'est le cinquième ولا ال cours تاع l'anapath. Vous voyez c'est à quel point c'est important, l'anapath, bien que سهله و bien que سهله والناس généralement ينيغليجوها وكيما قلت لكم les mêmes QCM يتعاودوا. صح. Ensuite عندكم les pathologies vasculaires digestives. صح هادو تاع chirurgie vasculaire باينين les thromboses, les occlusions et cetera كيفاش تاليميني les urgences هادوك vasculaires et cetera كيما les occlusions كاع parce que c'est hyper important. صح هذا c'est chirurgical. Ensuite عندكم l'hernie. L'hernie كيما قريتوها العام اللي فات. صح l'hernie باينه et cetera. هنا كاين حاجه جماعه l'hernie هنا ثاني لكم تكونوا عارفين l'anatomie بزاف parce que يسقسوا صراحه anatomique, par exemple hernie étranglée ماشي étranglée, hernie fundique الا تعرفوا هذوك le muscle droit de l'abdomen, le ligament, hernie crurale منا زعما vraiment ماذا بكم تشوفوا beaucoup de vidéos باش تقبضوهم غايه. وهذا ال cours particulièrement غير هذا ال cours je conseille باش تحلوا les QCM تاع diageste. نعقل كانوا يحطونا من diageste في ال cours تاع hernie. Ensuite عندكم ال cours تاع plaies et contusions de l'abdomen. هذا ثاني زعما cours جاي شويه تاع les contusions de l'abdomen زعما جاي تاع شويه رايح chirurgie زعما هنايا كي دير devant contusion de l'abdomen عندك rupture تاع la rate عندك شي تسسبكتي les échelles اللي ديرهم رايح شويه كيما ال neurochir وكاع mais bon زعما اش دير les urgences et cetera زعما حاجه سهله. D'ailleurs تخرجوا من هذاك ال rythme تاع ال médical مليحه ما تكرهوش ماشي غير médical و biologie ولا اخر شويه هادو صراحه تاع pratique وكاع surtout لا درتو stage شباب وشتوهم, c'est excellent. من بعد عندكم le cours تاع appendicite وتاع péritonite كيما اللي شفتوهم في troisième année. Appendicite باينه, voilà, fosse iliaque droite, hyperleucocytose من اش دير وال péritonite, voilà حز روحكم ال péritonite روها غايه parce que généralement يحطوا des cas cliniques ويعطوا كاع les types de péritonite, par exemple péritonite parfois asthénique, les péritonites كاين شحال من type زعما péritonite ديطايو فيها غايه parce que des fois يطيحوا des questions شويه واعرين. Moi, je me rappelle في l'examen تاعنا طاحت ال question الاولى على ال péritonite post-op جابوها لنا sous forme de cas clinique, donc il faut faire attention. من بعد تبقى قضيه les QCM. شوفوا جماعه نهضر على les sources. بالنسبه les sources صح KB مليح, KB il est excellent صح même parce que KB فيه beaucoup de détails. بصح كاين حاجه جماعه j'insiste ما تقروش كاع les cours من KB parce que gastro, c'est déjà long. هادي شوفوا هاد les conseils لا قديتو توصلوه وصلوه زعما انا وصلتوه لا بغيت توصلوا غير هاد النصيحه بزاف. صح, bon, les cours sont largement suffisants زعما le programme déjà il est long. و les cours sont déjà suffisants. Des fois les cours يكونوا فيهم صوالح زياده، ما تكثروش على روحكم، ماشي chaque cours تروح تقراه من KB وتروح détailler et cetera وتروح، parce que الا قعدتو هكا غادي 3 mois ولا كملتو ensuite ماكمش des résidents باش تحققوا كاع هاد les détails. Les cours بزاف عليك، عاد بالعكس ماذا بك les cours اللي يكونوا صامتين اللي يكونوا شكنا غير فوت خفيف ظريف والاخر وربح بهم الوقت باش تقرا les cours les plus importants. ما تزيدوش على رواحكم، sauf quelques cours اللي vraiment ما تفهموهمش ولا تقدروا تروحوا ال KB غير باش تفهموا هكا un chapitre particulier، كلمة ما فهمتوهاش ولا تما تقدروا تروحوا ال KB تشوفوا وتعاودوا تولوا. ربحوا الوقت جماعه، ما تضيعوش الوقت ب des détails على باطل. صح اقروا ب les cours تاعكم KB غير هكا quelques cours كيما مرة des cœliaques ولا RCH ولا تشوفوا des images ولا صح. كاين ثاني هذا شوفوا هذا شباب، هذا بصح ولا كيما قلت لكم ما تكثروش على روحكم. هذا corpus médical oral، بالك من بعد نحطها لكم في ال groupe. هذا اللي مليحة فيه des QCM. هذا ما تقروش من les cours، قلت لكم ما تزيدوش على روحكم، parce que الا قعدتوا هكا تلقوا روحكم cours تقروه ثلاث خطرات اربع خطرات. هذا اللي مليحة فيه beaucoup de QCM شابين. Par exemple l'anapath تحلوا les QCM تاعه هنا كي تكملوا كاش cours ولا روحوا directement هاي par exemple فيه هنايا RGO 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 ايوا en plus راهم بال corrigé. هذه زعما c'est une méthode excellente، منها راكم تميموريزو تعرفوا على واش يسقسوا. كل ما تكملوا cours روحوا لهاد le livre CMO déjà راه فيه الاخر، شوفوا وين كاين les QCM حلوهم وبالحل ولا imprimو غير la partie QCM. صح شباب بزاف زعما انا هذا استفاديت منه صح، surtout هذيك les cours الاولى وكاع voilà فيه كاع les cours تقريبا les QCM تاعهم. روحوا les QCM ماشي les cours، ما تزيدوش على رواحكم ولا شوفوا غير les points essentiels باش تعرفوا شي الحاجة la plus importante من ال cours. بالنسبة les QCM انا ننصحكم تحلوا les EMD القدم. Les EMD القدم شابين بزاف، déjà راهم كاينين في هذيك la page تاع système modulaire، راهم كاينين مخدومين غاية غير تامبريموهم. و en plus عندكم ال cours وال TD. جماعة je vous conseille حلوا surtout تاع 2015 2016، راه كاين la promo ماشي اللي تاع العام اللي فات اللي قبلهم بهم بالحل. L'examen cours، l'examen TD، des fois des cas cliniques باش تعرفوا les cas، parce que les cas cliniques vraiment يفيدوا بزاف صح، باش تعرفوا زعما كيفاش صالح اللي سقسوا عليهم et cetera. Les critères par exemple des fois فيك un cas clinique انت تبان لك بلي les facteurs de risque ولا ما يسقسوش عليهم ولا les critères هادو، alors que هادوك les critères بهم تقدر تعرف diagnostic. Donc c'est important وتستفادوا زعما من هادوك les QCM، surtout la partie TD، parce que كاين ال cours وكاين TD، هذه اللي مليحة بزاف جماعة. بالنسبة la veille كنت بغي نقول لكم باللي la veille ايه تفكرت digeste ماشي obligé تحلوه، لا قديتو تحلوه زيادة لكم بصح ما تضيعوش عليه الوقت parce que ما يتعاودش منه صح. بالنسبة la veille، alors la veille بزاف الناس يغبنوا يقول لك 60 cours كيفاش نعاوده. هنا ننصحكم حاجة، ما تبدوش تعاودوا ماشي bien sûr ماشي غير النهار التالي، زوج يومين ولا ثلاثة ولا صح، à savoir وانت تكملوا les cours بالك يضربوكم مع التالي ولا assisto au maximum. شديروا par exemple la veille شدير عندك صح، نقولوا عندك 50 cours بغيت تعاوده، على بالي بزاف بزاف تاع بزاف. شديروا سيو كل cours تقعدوا معاه هكا ربع ساعة 20 دقيقة، ماشي تقدر ب cours من ال A لل Z تعاوده كاع وفي زوج سوايع ثلاثة هكا ما غاديش تكمل. Chaque cours عاودوا هكا في 5 minutes 10 minutes صاي، ديروا غير lecture خفيفة وروحوا لهذيك la partie اللي ال prof بازا عليها قروها غاية هذيك قعدوا معاها. Par exemple انا moi je me rappelle la veille درت غير les cours غير lecture غير lecture. Par exemple la maladie ulcéreuse قادر ندير غير lecture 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 نروح نبازي على la partie اللي ال prof بازا عليها و probablement غادي يسقسي عليها ولا شتها في QCM. Par exemple les critères de diagnostic تاع مش عارف dépistage تاع l'Hélicobacter pylori par exemple kyste hydatique، رحت قريتها خف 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 خفيف ظريف، رحت بازيت على la partie تاع les arcs parce que عقلت بلي ال prof قالنا حرزوا رواحكم voilà عندكم لا كي نديرو diagnostic immunologique عندكم je pense l'arc numéro 6 ولا وهي رايحة. Par exemple l'abcès قريتها خفيف ظريف كي وصلت la partie تاع diagnostic عقلت باللي كيفاش يبان في ال radio la capsule تبان الاخر يبان hypoéchogène parce que ال prof باز عليها parce que شتا في QCM وهي رايحة. Donc هذه هي حتى تكملوا les cours 10 minutes 15 minutes شو راكم تقروا في un article وبازو على صوالح les plus importants. Par exemple عاود rapidement les classifications تاع de Forrest تاع l'hémorragie digestive، la classification de Truelove et cetera، زعما صوالح les plus importants باش قديت نكمل. هذيك هي. وكل ما يزيد الوقت زعما كل ما تزيدوا تخفوا. Par exemple لا راه لا لحقت عليك الحشيه وانت راك داير مش عارف انا غير 25% تبدا تخف باش تقدر تكمل. بصح ما تدخلش وانت ماشي قاري cours، لا بغا دير له غير lecture غير 5 دقائق، لا بغا تدخل على الزوج ولا 12 ونص دير له غير lecture خفيف ظريف، تعقل على معلومة، ديك المعلومة تشوفها تكوشيها راك في الفايدة. هذه c'était pour la veille. Normalement هذه هي. نتمنى لكم ان شاء الله ربي يسهل لكم حظ موفق، وان شاء الله بالك نخلي لكم ال lien تاع هذا le livre CMO في ال description، و bon courage ربي يسهل ان شاء الله.